Nijang Karbi long lakhahini Amri constituency kaparlo Amri High School along KSA Amri branch atum pen pater piponsi kep lapen krehinia asatlang kachapo undun atum aphan karcho jaimek padupon. Amri Karbi Students Association branch amai phu ten bringson senar pen mai chapahem phuponsi mai jalin ponlo. Pini labangso mai along aluhi aman pen Dr. Habeteron chetongdun Lason Thak-Thaksi KSACC General Secretary Desoy Teron, KSACC VP Atur Singh Teron, Onward Teron, Pro Singh Ingti, Khor Singh Teron, Dhon Singh Hanse Pen Kechenglok, Prekjam School along Thanbang Phi Lapen Asar Piasar Buratum Chetong Dun Ringti. Lason silabang so mai along Kupi Koson Pen si la anso se aprang akang tuyang deng ki Charli dun Thekjima Lapen Kupi Koson ki Charli ke Mejima Bidi Sore Than Pon Ringti. Bang solong aluhi atum pensita me kedam tanga son non eprang anso se akang tu yang deng kachepa undun pen karbiang longara aphan nong me kewan pg aphan lamthe thansi bidi sore pitekang Chin thong pen hemari rong par karbing long life